Nifanele usigqala kunene isiyalo sikaPawulos esithi umntu makazibhece ntanzi andule unesisonka sithabatha sidle nale ndebe asele kuyo, ngokuba likhulu ithamsanqa xa siyamkela le sakramente engcwele ngentliziyo egqobhokileyo nangokholo oluphilileyo. Ikwankulu ingozi xa siyamkela ngokungafanelekileyo. Zigwebeni ngoko, bazalwane, ukuze ningagwetywa yinkosi, nize niguquke ngokwenyaniso ezonweni zenu ebe nizenza, nibe nobabalo nokholo oluqinileyo kuKrestu umkhulu wethu. Lungisani intlalo yenu, nibathande bonke abantu, ukuze nikufanele ukwabelwa izifihlakalo zingcwele. Kanjalo nifanele ukubulela ngentliziyo elulamileyo kuThixo uYise noNyana noMoya oyiNgcwele, ngokuba thina bona balusizi sasihlele ebumnyameni nasekufeni, waza uKristu lowo nguThixo nomntu wazithoba phantsi kobunzima nokufa komnqamlezo, walikhulula ke ngoku ilizwe, wasiphakamisa, wasenza abantwana bakaThixo neendlalifa zobomi obungunaphakade. Samiselwa ezifihlakalo zingcwele ukuze simane ukukhumbula uthando olukhulu lweNkosi yethu Yesu Kristu wasifelayo, wasizuzisa amathamsanqa angenakubalwa ngokuphalala igazi lakhe elinqabileyo. Silwazi ke ngoku uthando lwakhe, sikhumbule futhi ukuba kufa kwakhe sibe nokonwabo okukhulu nokungenakuphela. Kusifanele ke ngoko ukuba simbulele noYise noMoya oyiNgcwele, sizame nokuzama ukumkhonza ngobungcwele benyaniso nangobulungisa yonke imihla yokudla kwethu ubomi. Yizani kum nonke nina nisindiswayo naphukayo imithwalo enzima, ndoninika ukuphumla. UThixo walithanda ilizwe kangaka wade wanikela ngonyana wakhe ukuze bonke abakholwayo kuye bangabhubhi kodwa bazuze ubomi obungunaphakade. Ivana okuthethwe nguPawulos liyinyaniso eli lizwi, lifanele ukwamkelwa elokuba uYesu Kristu weza emhlabeni ukuze asindise aboni. Ivane nokuthethwe nguYohane ukuba umntu uyona sinaye umthetheleli kuBawo, uYesu Kristu engolungileyo osisizi sezono zethu. Ziphakamiseni iintliziyo zenu. Masibulele kuYehova uThixo wethu. Kufanelekile kunene, kulungile, umba msebenzi esikubangelweyo ukuba sithi ngamaxesha onke kuzo zonke iindawo sikubulele Yehova Thixo namandla onke ongunaphakade. Irhamente ilandele emveni kwam ngoko kwakunye nengelosi nawo umhlambi wasezulwini. Siyalibonga igama lakho elingcwele, silizukisa, simane ukudumisa sisithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi, ungcwalisa bakho uzalise izulu nomhlaba, makudunyiswe Nkosi ephezu konke. Asizi kule tafile yakho Nkosi enofefe ubulungisa bethu. Siza ngokuthemba izibele zakho ezikhulu nezinza. Sifanelekile thina noba singathola imvuthuluka ngaphantsi kwetafile yakho, kodwa wena uyinkosi ehlalele etafile ngamaxesha onke. Siphe Nkosi enofefe ukuba sitye inyama unyana wakho uYesu Kristu, silisele negazi lakhe ngohlobo lokuze imizimba yethu yoboni ihlambululwe ngomzimba wakhe, ithi nemiphefumlo yethu ihlanjwe ngegazi lakhe elinqabileyo, sihlale sihleli kuye naye ahlale kuthi kude kube ngunaphakade. Siyazamkela izinto zakho, isonka newayini, ngomiselo ongcwele wonyana wakho Yesu Kristu uMsindisi wethu. Sizamkelela ukuze simane ukuzikhumbuza ngokufa kwakhe nobunzima owabuvayo, kungoko le nto sabelwayo umzimba wakhe wentsikelelo kwanegazi lakhe elilithamsanqa. Wathi naye uYesu ngobo busuku anikelwa ngabo ezitshabeni, wathabatha isonka waza wabulela, wasiqhekeza, wasabela abadisipile bakhe sithi, thabathani nitye, esi singumzimba wam onikelwa nina nabaninzi, kwenzeni oku ukundikhumbula. Wathi kanjalo emva kwesidlo wathabatha nendebe waza wabulela, wabanika esithi, selani nonke kuyo, ngokuba eli ligazi lomnqophiso omtsha eliphalazwa ngenxa yenu nabaninzi ukuze kubekho uxolelo. Sizawucela abantu abaphaya.